Allez, départ pour une navigation. La mer est belle, il y a un peu de vent. Voilà, tout est à poste. On attend de finir que le plein d'eau soit terminé. La copilote arrive. Nous profitons d'une belle journée ensoleillée afin de tester le nouveau gréement récemment installé sur le Régent. Les prévisions météo annoncent une mer belle entre 5 à 6 nœuds de vent avec très peu de houle. Suite à une mauvaise expérience lors de nos premières sorties, due au gréement d'origine composé d'une grande voile classique, autodidacte en navigation à voile, après réflexion et compte tenu de notre futur programme de navigation, nous avons choisi de le remplacer par un nouveau mât et une grande voile sur enrouleur, choisissant ainsi simplicité et confort d'utilisation, supprimant de ce fait également plusieurs inconvénients. Plus de lattes qui se coincent dans le lazy jack, plus besoin d'aller au pied de mât pour affaler la grand voile, qui en cas de forte mer n'est pas très sécurisant, sans oublier les efforts physiques que ces manipulations nécessitent. Un mât et une grande voile à enrouleur ont l'avantage d'être d'une très grande simplicité. Son maniement nécessite uniquement que 2 écoutes, pour la dérouler et l'enrouler. La voile, en position affalée, est enroulée sur elle-même, sur un axe à l'intérieur du mât, la protégeant ainsi. Seul un petit triangle de tissu anti-UV à son extrémité dépasse de celui-ci. Ce système, beaucoup plus pratique qui n'a pas de prise de riz, aère le bateau du fait de la suppression du lazy bag et du lazy jack, avec moins de cordage superflu qui encombre le pont du bateau, réduisant de ce fait un grand nombre de manipulations. Je présente en outre l'avantage de régler la voile au centimètre près en fonction des éléments, chose qu'on ne peut pas faire avec une voile classique. Ce système, avec les années, devenu très fiable, permet une manipulation aisée du bateau, même en solitaire, en toute sécurité depuis le cockpit. Pour ma part, de par le confort qu'il procure, je le trouve idéal pour faire de la croisière hauturière en toute tranquillité. Toute voile dehors, nous avons mis le cap vers le large,
sans route ni destination définie, pour ne pas être gêné par le croisement d'autres bateaux. J'essaye de régler les voiles le plus finement possible pour capter au maximum le peu de vent qu'il y a. Malgré les 5 cassineux annoncés, nous avançons tout de même à une vitesse moyenne de 2,5 à 3 nœuds. Je préfère ne pas me servir du pilote automatique pour avoir le plaisir de barrer mon bateau, afin de le maintenir au plus près de l'axe du vent, tout en contemplant la beauté de l'immensité de la mer, qui s'étend plus loin qu'au-delà de l'horizon. Pour la première fois, avec satisfaction, j'observe ma grande voile entièrement déroulée et gonflée, sans aucun pli par le vent. Des surprises inattendues font aussi partie des navigations. Lorsque tout à coup, des dauphins surgissent, nous accompagnant avec grâce pendant quelques instants en nageant et jouant devant l'étrave du bateau. Chantal, émerveillée, se rend à l'avant pour les observer, tandis que je m'empresse de plonger ma caméra pour les filmer. Après avoir offert un fabuleux spectacle, brusquement ils disparaissent aussi soudainement qu'ils sont apparus. Malgré le peu de vent, nous avançons à une vitesse constante, uniquement à la voile, dans un silence apaisant, troublé par le seul bruit du clapot des vagues fendues par l'étrave du Régent, sans avoir utilisé le moteur de toute la journée.
L'après-midi, déjà bien avancé, s'écoule allègrement. Après avoir bien profité de cette journée de navigation qui s'est avérée être très agréable, nous décidons avec regret de faire demi-tour en remontant la trace indiquée par notre GPS, mettant le cap en direction de notre point de départ, espérant arriver en même temps que la tombée de la nuit. Contemplons avec délectation les douces couleurs du soleil, changeant au fur et à mesure qu'il décline à l'horizon.
manteau de la nuit s'étale lentement sur la côte qui scintille des lumières de la ville lorsque nous franchissons la grande passe. Quelques instants après, nous apercevons les feux des balises bâbord et tribord qui nous guident en nous indiquant l'entrée du chenal qui enfin nous conduit au port. Eh bien, mes chers amis, à bord du Régent, on ne fait pas que naviguer, on chante aussi. J'ai choisi de vous interpréter des chansons d'artistes très connus et très variés qui, j'espère, vous feront plaisir à écouter. J'aime Paris au mois de mai, quand les bourgeons renaissent, une nouvelle jeunesse s'empare de la vieille cité qui se met à rayonner. J'aime Paris au mois de mai, quand l'hiver le délaisse, que le soleil caresse ses vieux doigts à peine éveillés. J'aime sentir sur les places, j'aime dans les rues où je passe, j'aime ce parfum de muguet que chasse le vent qui passe. Il me plaît à me promener par les rues qui se faufilent à travers toute la ville. J'aime Paris au mois de mai. J'aime Paris au mois de mai. Lorsque le jour se lève, les rues sortant du rêve, après un sommeil très léger, coquettes se refont une beauté. J'aime Paris au mois de mai. Quand soudain tout s'anime par un monde anonyme, heureux de voir le soleil briller. J'aime le vent qui m'apporte des bruits de toutes sortes et les potins que l'on colporte de porte en porte. Il me plaît à me promener par les rues qui fourmillent tout en draguant les filles. J'aime Paris au mois de mai. J'aime Paris au mois de mai. Avec ses bouquinistes et tous ces aquarellistes que le printemps a amené, comme chaque année le long des quais. J'aime Paris au mois de mai. La Seine qui l'arrose est mille petites choses que je ne pourrais expliquer. J'aime quand la nuit sévère étend la paix sur terre et que la ville
éclairs de millions de lumières. Il me plaît à me promener, contemplant les vitrines, la nuit qui me fascine. J'ai